Na, ido 50 tokak bigela gíapayé. Supak aratopé nolu gíalai, ainé ainé ido scenery ém kabegyé. Ido mane tender pé bitak na, mane belek contact langgel itak buluk, decoration sok légapé oinu tanié contact langgel itak. Khub dhuniya place aru mane kangkitoka. Péttangé bulu soril dung, aru logote rajangé soril dung aru podum phul diya hoise. Ya, ise Dhiren da, bulukké aido. Porakolo welcome. Bulukké special pé dolu dok amin dém likilentak je, I love Kakoti Suk. Ngolu sé 1000 capacity. Odokké ngolu sé ongo dokkam sin ajjauko, 1000 rok ajjauko ngolu ason sulu, karon ongo dokné prai kom dak. Kintu ek ajiné ngolu appungai todak. Odokké ngolukké bole special guest lega sin extra poino movie to ngolukké Hangkot gíyé, Gaurav Gogoi, Topon Gogoi, odokké Guys, kumríksudung Biswajit Vlog YouTube channel sokké. Silo video ém argé sok akko arombo dungku. Munang aborko bomna gítak. Bokuli dutaman katibole ahilu mane. Mane ngoluk sub center gampé gípoyé. Sir bí dolida gamna. Odokké bonda kobi apa ketaman katidu. Mane tekto, odokké supak sir mé bombiyé na, mane bí doctor dé na, mane ngom kundak je, oying ajak dobola émna. Jihetu ngok oying oge aokle dung ngo dibo paru aru mane. Odokké baki oinu bostu kamang édém dibo nuaru, kintu oying ém sekai domílo ngo phone korile ehajman khuwabo para jay aru supak, karon ngokké barite ase. Nolupak jodi lagi dang comment koriba, ngo di dim baru, WhatsApp-ot goi kini photo pothiyai dim baru. Anné kilire guys, odokké iri ek dé na, ek dé pura dorang mane. Ngo odok buluk bakuli kirémong su bildung. Karon pura mane bí édém dénangém longém su dubarongko bigom sin hoi jay. Mane idémei longém aki birop dolurang mane. So guys, supak odokké gípémna idubong, sub center. Mane Monalisa légang gídak. Mane bím pak gíbol gídak bona bíkké doctor dém, Nikumoni Nath sir mane, alí dém ajak léngkan pémna na bík alí dém olop konno pakajak, kiba sordi thordi lagi ase yebu doro kali dé pak, ajak sir sagam do. Édémpila ngo igan gídak bona. Sub center palu aru, híddíng ngoluk dolu sok sub center, aru doctor dém ngo ríksukol arang olop gíayé. ক'ৰ পৰা আহিলি? ঘৰৰ পৰা আহিছোঁ, ইয়াতে ছাৰক লগ কৰিব আহিছোঁ। হয়। কিবা আছে? অ। এই ভণ্টি জ্বৰ হয়, ঐ, কাহটো বেছি হৈছে। অলপ দেখুৱাওক। ঠাণ্ডা আছে। অ। ভিডিঅ' ওলাই আছে আকৌ আপুনি। হাই কৈ দে। Guys, sub center lokké gíang gílat gíyékula, supak anu kalu gítakbong. Nolu appíngéi kinna dupa sage ngoluk onsol sé Kakoti Suk dolu dé, porak patiyé silopakké aromboni, ngo supak olopé lenna dung. Odokké ngok logelo mane kampon ko mé tokalung sirapakké phone kori gídobong gídobong dak sup gímang kangkitoka, lambala supé sin gímang gípímang mane phone dung gídobong dak. Hi, good morning, guys, émto. Odokké ira Sunsuni bí, hi. Mintu bollu. Odokké Mintu bí kapidun katok. Eya, odokké guys, supé sin gípímang. Baki odokké porak gípínam mano, Mising kalugém silo gabom pongé mang silo ududoni silo addiko, karjosuchi arombo mada. Odokké émdaggom érkok dém bomna gíyé, mane mamla, Mising mamla. Bona. Oh, guys, kampon ko ahi pale eya. Oh, mane ready, mane érkok dém tuluk danné kampon ko ahi pale. Eya, yadurane ready bona mane. Yadurangé no deri ni. Oh, ngo deri kane no deri kane. No deri lun ngo to yadurang ngo. Tulayon suma. So guys, odokké jiki no kampon ko ngolu jote phok mane okole ríksu daggom sin aipé dhemali aru ei majote solu bhalo lage dhemali korile dhorok, eneke মানুহে থাকিব লাগে. Odokké narikol tulang bu kum supak yonsupak gurung guys kato japura. Dumus mane ajjoko lute rak mane agor doka yonsu katu. Ngokké sémdaggom ajjoko ayang odak bun. Bím narikol tulang lenmang. Golimang no, thanda din. Guys, mane porak jetia silopakké arombo hoise kintu, mane dobum sé ajak besi dungai guys. Mane émdaggom sin aipé gíkalangka émna ngok asina. Sagluk dubona. Kakoti Suk poragor karone. Aipé jate gípé lagidak, podong opé lagimang. Isor mapung kumpénam na. Mintu bí kapdun. Okay, dhonyobad. Mintuk légangpé akhirbad ako de guys. Sa odokké poragole bolok. Turning songol ghurai logia. ইয়াৰ পৰাই এটা গেট পাইছে আৰু। Guys, supak finally ngolu pítakbong Kakotisuk dolung, odokké supak bulukké ramp rampé bulukké security eiya kapé aidung. Aidung, no? Eiya. Minom yamrégé মানে সব ৰেডি হৈ আছে। চাওক। Eiya আহিছে Dhiren da, bulukké aidung. Porangolo welcome. Welcome, welcome. ঠিকে আছে। Aidung. পৰিৱেশ dém léngkanyé nolum. ঠিকে আছে, thank you. Supak okko okko soli? So, ngolukké migom, migomoni yamnam kídí চলি আছে। বৰ্তমান অলপ আমাৰ পিছত বেলেগ কাৰ্যসূচীটো চলিবগৈ আৰু। Mane supak migom bulum yamríksupo. Yamríksupo. So guys, supak migom bulum migom kídídém yamríksuyé, édémpila bulu readyém takladung, bulukké member yamé aru beleg lokké minom bulu gíyétu. Aru ngoluk noul dolung émpak goktak bulukké minom boríksunam légapé, buluk pak yamríksuyé, baki odokké bulukké ready dung supak kato gídé. Borjiladung, odokké baki migom dok légamé yamríksunam légapé member yamé pura mane Supak member yamé ready mane. Pura ready, pura excited. Silo বহুত 40 বছৰৰ মূৰত Porang minom তৃতীয়বাৰৰ বাবে। তো আহিব, পৰিৱেশ বিচাৰি লাগা। So guys, mane ngolukké member yamé soman nadung je migom dém yamríksunam légapé bulum yamríksugela ngolukké télé Murong gortopé ngolukké yambom yéku, odok léga member yamé kudé yamríksunam légang gídung idopé. Supak odokké guys, ngolukké Murong ukum sopé yamabom takkubong, odokké yamabom gekula supak mane ido ajjouko somanyé aru buariyé, memberé aru yamé appíng oini tumam mola supak gumrag somanyé kaya jakang kílai. Supak odokké migom bulum yamangam na bulu odokké supak ngo pídung stage program ido duyé, specially sim sékom goktan Debo da. Takam Misingém kumríksudung ngo Debo Pegu, nolu Biswajit YouTube channel lo kana takamém ngo silok longotopé, silo mépo longotopé, appíng takamém kumríksudung, odokké séka séka kinmamílo video dém kanggela. Kakotisuk silo pakké, silo 8 February ngolu 12 tarik dopé Assamese lokké na, Phagunor silo 8 tarikhe 12 tarik dopé ngolukké sé 5dinia কাৰ্যসূচীৰে ngolu silo Porang উদযাপন, তৃতীয় সংখ্যক Porang উদযাপন কৰিছো। Odokké séka séka gímaram gínang, odokké লগতে simké সাংস্কৃতিক সন্ধিয়া ngolukké sim kamang, silo gumrag competition আছে, sé gan moka mosa competition আছে, séka soliné ké sé solai participate ilai nolu appíngké gílangka, odokké yampo yumodong ngolukké appíngké méngésunam অন্যতম এগৰাকী কণ্ঠশিল্পী ngolukké Rishma Pangging bí duyé, odok lédído ngolukké Papala Mili buyé next rati, odokké 24 tarik last longodo ngolukké duyé, appíngké méngésunam bí ganém tatla, aipé sonam, yamé mímbírdokké bikhekhke besi ainé gané moné. Chandra Patgir Rupal Payeng gíyé, ngo odokké pura excited, odokké appíngém sé Biswajit YouTube channel dokké appíngém নিমন্ত্ৰণ জনাইছো, odokké ngo sim video bitilu, sékai kamam ngok channel dém sim kalangka, sob gílangka, odokké তাৰে কামনা কৰিছো, odokké লগতে sé Biswajit Boriké, sé লগতে Biswajit Borimé ngo ভাল লাগিলে sé নিমন্ত্ৰণ ৰক্ষা কৰিব, sé ngolu Porang dém kangkap gínang, édémpila nokro pasi আছে। Thank you, thank you. Okay, welcome. Roba, thank you. So guys, supak odokké stage program kosu, airupé ngolukké জনপ্ৰিয় কণ্ঠশিল্পী gíyé, Debo da bí lupé tobong, odokké nolu appíng gílangka, odokké buluk Porang উদযাপন সমিতি, oko oko donam tínam ব্যৱস্থা আৰু medical already কৰা হৈছে আৰু photo মাৰিব scenery mul pai appíng dém ngo léngkanyé supak, মানে এইটো মানে যিটো সমস্যা মানে, busy সবেই মানে, minomém yamríksudung beleg dolunglokkém aru member yamém yamríksudung, édémpé busy takladung. তথাপিও মানে Debo da bí ngom omoiko bila Debo damé ngo asiné ngo thank Welcome. Okay, sé পৰিৱেশ kídém হয়তো ngolu 40 বছৰ, মানে ngolum জন্ম মাৰ আগত inam, মানে Sibali ngolukké তৃতীয় সংখ্যক। গতিকে sém je ngoluk aoké আমি কি aoké lottato kaparung, আৰু ngo sé Porang উদযাপন সমিতিৰ কাৰ্যবাহী সভাপতি ngom ৰাইজে দায়িত্ব bilai মই গোটেই দায়িত্ব পালন কৰি আছো আৰু একেলগে থাকিম বুলি অনুৰোধ কৰিছো। গতিকে ভাল লাগিছে যে émpin গধুৰ দায়িত্ব এটা ৰাইজে দিয়াৰ কাৰণে পালন কৰি মই খুবেই আনন্দিত হৈছো। এইবাৰ কেইবাৰকৈ নেকি? Ngolukké এইবাৰ তিনিবাৰ হ'ব। তিনিবাৰ হ'ব। তিনিবাৰ। Odokké ngolu মই 5 বছৰ মূৰে মূৰে যদি ঈশ্বৰ ৰুচুল dumílo ngolu পাতি দিওঁ ngolu ৰাইজে উপচল মাতাক। Ngok ফালৰ পৰা কাকতিচুক ৰেগাম অমুক raijém, asin ayangko séglíkdung, poraké jate ai kangkanpé gípé lagidak, siro airupé méyum pédong botoré mane aima bidungai. Émdaggomsin Isor bí kaladung, airupé supak doné kangkangkung, odokké supak mépo sakpola appíngé mímbír yamé yalenda supaklokké poragém arombo dubong, migom already yam rígam sutobong. খুব ভাল পাইছোঁ আৰু ৰাইজলৈ মই মানে আগতে সমূহ ৰাইজলৈ ngok ফালৰ পৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। Guys, odokké poragém mílo ngolukké main pé eg ajiné solidak, specially mane eg ajiné duporung lagidak. Komse kom 14-15 tangko ido eg ajiné ngolukké egém badak na. Odokké protitu dinot ngolukké dui tintake ido ngolukké egém badak. Odokké appíngé poraglo gíné gíné ngolukké ehajko dodakko. Odokké ngo supak doko arasop gídung je, debota bí lubiyé je. Debota supak odokké ido ngolukké doko tíngko jega so na. Supak ajjoko léngkan biyéné je éddíko taniyé capacity dhorok motak éddík taniyé gíyépé émna nolu ashabadi dhorok éddíko lokkol tetgel dolayé ji? Ngolu sé 1000 capacity. Odokké ngolu sé ongo dokkomsin ajjauko 1000 rok ajjauko ngolu ason sulo karon ongo dokné prai kom dak. Kintu eg ajiné ngolu appíng aitodak. Odokké ngolukké bale special guest lega sin extra koino mobito ngolukké Hangkot gíyé, Gaurav Gogoi, Topon Gogoi. Odokké ngolu ikha montri Ranoj Pegu sin gogla métung. Odokké ngolukké aru MLA, bidhayok dekko duyé. Aru ngolukké sé protinidhi pak gíyé mane ngoluk sé dolu simoro ai kangkanpé ager gerné kerja ngolu sob goglula mota aru appíngém ehajko dodopé ngolu yampok din to, yampok ngolukké jitu niyom, yampok ngolu pastangké egém mane, ngolu eg kídém sin gaikan egém rola motak, odokké sém yampopé, kangkan odopé, tenmo gela, ai kangkanpé ngolu yampok donam tunam kipé, odokké sé poribek dém, ada Biswajit bí nolum léngkan. So guys, odokké ngo baki aru onyanyo bulukké Pothumari ko aru medical mane center dung mane jot neki doge tinggela ba অসুখ হৈ যায় কিছুমান, ইয়াতে দৰৱ পাতি দিয়া system bulukké korise, appídém léngkanyé. Odokké Mérong ukum idé, Mérong ukum talé do, mane migom asol taniyokle dupayé, ido onyanyo taniyé jata gísala mayé mane, oka tatpa supayé ko. Guys, odokké bulukké special pé dolu do amindém likilentak je, I love Kakoti Chuk, Pothumari no ido marilayé katok élé Bible maril dungka, odokké kampon ko A to Z ধুনীয়া সজাইছে আৰু মানে বাকী কৌ কৌনে আজিকালি ফটো চটো লয় ন। Eiya, idé poribek kílí dé. Idé pak ajjauné Mérong ukum asongko motang na mane. So guys, mane, ido émpé photo marilayé mane ngo ajjoko tela léngkan biyé mane sorry mane ngom yirkayoka. Émdaggomsin ajjok marila idémpé acting ajjau kilayé bona mane idémpé marilayé mane. Ei kampon ko supak photo marilung supaksin katok. Mane dhuniya jega aru Ribik aseng dok mane gamik dém pigam dang na ajjauko jega dé. Ido bulukko photo marikom na motang na. Aru ako dung mane poisa ladak émdak odopangol gíyé mane poisa ém langgel photo maripayé émdak aru adok gíyamlo. Odokké supak ngol tolo gíyal gíyé. Ade, ade ladak. একজনৰ 50 টকা নে? একজনৰ 50। Ngolu ong gíyamlo dilai. Okay, ngo di dim bolo. So guys, ido arasé supaksin photo mariko araté dung, supak ngo gíyé 50 toka ticket katipayé. Na ido odokké, idokké dukan bul dung, dega. Odokké supak ngolu arato léngka. Ido gate rokiyang dudang na, ido 50 toka bigela gíyapayé. Supak arato panol gíyalayé. Aina aina ido scenery ém kabe gíyé. Ido mane tender pé bitak na mane belek contact langgel itak buluk, decoration sok legapé oinu taniyé contact langgel itak. খুব ধুনীয়া place aru mane kangkitoka. Patanga bul soril dung, aru logote rajanga soril dung aru podum phul দিয়া হৈছে আৰু সকলো মানে প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশ দিছে। Mane airupé mane kangkandopé motak aru assépak dung aru ido tetgel asin marilayé, ajongo tetkabiyé. Idémpé marilayé. Wow, nolu ido gítok potom kapé kangkanpé lendak ji kangkitoka. Aru mane podum phulé phunabla dung aru sitté jen mane Kaziranga kulibo jen, sitté soril durone édémpé mota kangkitoka dhuniya aru background é mokapta ido oko tani asin. Émupé gíyalamayé aru goriyal, goriyal épak dung katok. Goriyal dé élé katok. Élé goriyal é dugol dung. Ido bul nolu kéraro pick up gela mane, photo marilayé nolu ido gíyatoka, appíngé খুব মানে ধুনীয়াকে বনাইছে আৰু মানে yumpak lighting ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। Baki i tani sé permission ém lapayé, bukko ticket katigel gíyapayé. Aru tode patang épak ধুনীয়াকে মানে ইয়াত সজাই থৈছে। Mane nolu ido bulu pick up pirabla mane photo marilayé jetiya nolu ticket dém katimílo. Sa, kangkané kangkitoka, guys, ai, kangkitoka. Aru élé sumi épak dung. Wow, moja aru mane. Sa, Nolu appíng gítoka idopé sa. So guys, odokké dukan bulu already supak koloké bohidubo. Odokké ei stageৰ মানে ফ্ৰণ্টতে মানে ngolukké কণ্ঠশিল্পী ngoluk গাঁৱৰে মানে বীৰবল মিলি এখন দোকান বনাইছে। Odokké appíng bím mane ido gílayé Birbol, kumríksudung. Kumríksudung. Biswajit Vlog YouTube channel lo ngo appíng réngama kumríksudung. ইয়াত সব বস্তুৱে পাব লাগে émna ngo, mane, okai tu bona, maram sub lagimang. Appíng bostungé pai, appíng bilang, appíng dobilang, bilang, léngkan to. Mane pai, Birbol kolom main bostu dé hoise ngolukké yakan apong, poro apong émdak bona. Odokké logote aru oino kídí pak pai, lulen gemang baru. Odokké asi botol pai, odokké ajiném bulum pak pai pé. Odokké logote aru sikor baki aru oino belek pabo. Aru baki ahibo ngoluk Birbol Mili ké dukan sop appíng gígela dobilangka. Odokké no pak lutoka okko raije pak. Raije appíng ohai bilang, aru kalík bilang ngok dukan sop, bíkkorok kané jikita ngok viewers ajoné, appíng ngok dukan sop gígela dekha aru kalík bilang, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। Center dé idawung na, stage dé idung mane, stage program moko dé idawung, aru idok kérang au dé Birbol ké dukan dé, odokké idok appíng gíya bilangka, karon কণ্ঠশিল্পী Birbol Mili sin bebohai imílo, no ngolu tíbi pénamé, dobi pénamé bíkkolo, no, ané suma bí je ব্যৱসায় এটা কৰিছে, বহুত ভাল লাগিছে। Odokké বাকী ইয়াৰ পৰা সকলোৱে দোকান দিছে, odokké আহিব পাৰে সকলোৱে, enjoy কৰক। Bye bye.